Bisa tidur. Oke, tidur nyenyak. Wah, aku dibawa-bawa lagi. Emang kenapa? Gimana nggak kesel? Orang kalau tidur sama kamu itu tidurnya nggak nyenyak, nggak nyaman. Bisa tidur. Oke, tidur nyenyak. Kalau terus begini, aku nggak bisa tidur. Aku harus cari ide. Aku punya ide. Cari simbokku, iki ora ape. Dene ibu. Oh, jadi cungkring yang cumpolin mulut aku ya. Jangan dulu. Aku nyumpulin mulut kamu gara-gara kamu sering ngorok. Aku jadi nggak bisa tidur nyenyak tahu. Oh, enggak kok. Aku enggak ngorok kok. Bang Dalem, lu tau nggak ceritanya si Gemblung bisa nyampe sini? Oh, seinget aku Bang Mongo, dia tuh nangis pas palenya sama bulenya pulang. Dia nangis Bang Mongo sampai rok bulenya robek. Bule, Pak Le, kok belum dapet di sini? Loh, ini kan kemauan bule. Gak mau. Iya, Le. Kan katanya kamu mau jadi ulama besar. Udah mau ikut pulang. Piye itu iki, Mas? Apa kita aja pulang aja? Dia kemauannya sendiri. Dia harus bertanggung jawab dengan keputusannya. Tapi kan dia masih kecil, Mas. Nanti juga gede, Bu. Goblok tanggung jawab kita, Bu. Supaya dia jadi ulama besar. Tapi goblok gak mau di sini, goblok udah betah. La ilaha illallah, kok jadi begini kamu? Tadi katanya mau jadi dai besar. Waktu muda kamu itu harus kamu manfaatkan setinggi mungkin untuk menimba ilmu, ya? Yakin kamu itu? Nanti juga kamu betah di sini. Banyak teman-teman kamu, ya? Iya, di sini banyak temennya kok. Kamu nggak usah takut, temennya baik-baik semua. Dengar, Le. Kamu dengar. Nanti kamu di sini banyak temen loh. Gak mau. Pak Kiai, saya titip ponakan saya Pak Kiai. Insya Allah anak ini cerdas kok. Nanti pasti bisa dididik. Mohon izin ya Pak Kiai, saya mau pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Bu. Udah ya, Le. Hati-hati di jalan. Bu, ya. Ibu, goblok gak mau. Ibu, goblok gak mau. Goblok gak mau. Le, sabar. Le. Kamu juga tuh awal mulai ndak betah di sini, nangis ngerengek karo bapakmu. Mbak, aku gak mau di sini, Bapak. Bapak gak mau di sini. Jadi nyusahin semuanya, tahu tuh. Iya betul. Aku kesini tuh bareng papi aku. Ya gaya lo ngomong papi dia sama kan anak kroto juga lo. Bang Mongo, jangan mentang-mentang muka aku abstrak kayak begini. Tapi keturunan aku orang
Los Angeles. Papi mami lu bukan Los Angeles, dari Keranggan. Bisa aja. Dia Kentung. Pak Kiai gimana ini Pak Kiai? Kentung. Kejar. Mau kemana tuh anak? Ya Allah, Ya, Kentung. naik ketoran lagi. Pak Kiai. Kentung, ya Allah. Tung, jangan Tung. Tung, bahaya Tung, jangan naik Tung. Pak Kiai, tolong Pak Kiai gimana ini Pak? Kentung, ngapain naik ke sana? Kentung nggak mau pesantren. Kenapa nggak mau masuk pesantren? Kata orang di pesantren banyak jinnya. Salah kata orang tuh. Itu jinnya sama Kiai udah dipindahin. Kemana? Tuh, kata sono tuh, tempat air udah penuh sama jin. Aduh, kamu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa Pak Kiai. Makanya ikut pesantren, biar jadi anak pinter, berguna untuk orang banyak. Mau kan ya? Alhamdulillah. Nah, fasilitas pesantren ini biarpun sederhana, tapi cukup mumpuni. Klinik ada, musolanya ada, semua ada. Saya yakin Kentung pasti bakal betah di sini. Banyak teman-temannya, ada cungkring, ada gombloh, dan santri-santri yang lucu-lucu lain. Pada pinter-pinter semua. Mana hawanya enak lagi di sini. Kentung, dengarkan apa tadi disampaikan oleh Bapak Kiai. Kamu bakal betah di sini. Sudah tempatnya bagus, teman-teman kamu banyak sekali. Gimana? Bapak boleh pulang sekarang ya? Iya. Ya sudah Pak Kiai, kalau gitu saya pamit dulu. Saya titip Kentung anak saya. Tapi mohon maaf Pak Kiai, anak saya makannya banyak Pak Kiai. Kelihatan dari badannya. Bapak pamit pulang dulu ya. Baik-baik di sini ya. Ya Pak Kiai, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati di jalan. Pak. Terima kasih Pak Kiai. Papi. Tunggu Pak Kiai. Papi. Kamu kenapa Kentung? Itu nggak mau di pesantren, Pi. Kenapa? Katanya mau jadi kiai. Nggak enak, Pi. Takut, Pi. Ya Allah, takut apaan Kentung? Takut makanya dikit, Pi. Enggak sayang, enggak. Anak baru, badan doang gede, tapi hatinya Hello Kitty. Nanti Papi bilang sama Pak Kiai. Enggak. Kasih makannya yang banyak ya. Enggak. Pokoknya Kentung mau pulang, Pi. Namanya Kentung. Oh, iya, namanya Kentung. Bapaknya Kentang. Oh, Gitu ceritanya Bang Mongol. Tiga. Kok gak ada sih? Wah, bener-bener tuh bocah yang ngerjain gua. Ngiri. Ujet deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu kan Sultan Aji. Ada apa sih? Saatnya sudah tiba. Saatnya sudah tiba. Saatnya apa? Saatnya kamu dan aku menjadi satu. Kau dan aku adalah Sultan Aji. Jadi satu. Gimana caranya? Lagian apa pentingnya?